Bože mili, čuda veliko. Zeman došo, valja bojevati, po Srbiji zemlji da prevrne, jer je kavca i zemlje provrela. Stih po pergamentu piše duša na peru, tik po očevu obelu, teška kruna na mom čelu. Pa dao sam reći sestru, spasao sam plebs i zemlju, plaćao sam danak zetu, jahao u ratu s pesmu. Ali nikada u srcu nisam izgubio veru u sina što na krstu strado je za svoju decu. Još on vodi moju ruku, njegov znak na mome stegu. Za života dižem kuću, dom za posvećene njemu. Shvatio sam da moć reći mnogo veća je od mača. Čovek stari kopni bledi, vremenom se u prah vraća. I na čeli koji svetli, vremenom se rđa hvata. Samo delo koje vredi postaće deo predanja. Dajem primer, baklju nosim, ne gasi se vatra znanja. Vladar pismen, ktitor školi, otvorena vrata zdanja. A kroz bitke nesalomiv, prvi vitez reda zmaja. Presvučen u oklop bojni, pred juriš na kamp sultana. Na tron glavni pretendent, nema obzira za savez. Mrtvog zeta datu reč, dogovori sad se gaze. Nezahvalan on udari, pogranična sela pali. Trebaju mu janičari i sve veći danak traži. Verne dozivam prvake da mobilišu seljake. Svi da oružja se late i marširaju napred. Pred smenu straže protivnika, udar bit će sutra. Na čelu garde oklopnika vršim smotru trupa. Sudba tela je smrt, kraj zemaljskoga života. Jasno vidim jedan put, to je borba moga oca. Zemlju branim, narod krst kao simbol svetog trojstva. Motiv krajnji, to je čvrst, neprolazna zadovoljstva. Zato srce mi je puno o sinovi srpskih majki. Svi bez obzira na koren, vitezovi i seljaci. Sutra rano u cik zore postaćemo mi junaci. Čujte, bojno polje zove, zemlja za slobodom vapi. Smiraj dana nosi pokret teško poražene vojske. Polje crvene je boje gde je tiranina groblje. Barjaktari koplja gore, da se barjaci vijore. Ovenčani slavom borbe donosimo dar slobode. Predah mira, tračak nade, da to trajni je potez jedne imperije moćne. Jer je ovaj kraj ko proklet, tu se interesi lome, tu da uvek sila prođe. Lelek žena čest je ovde na raskršću do Evrope.